Булығыҙ. Ярай. Рәхмәт. Күрешкәнгә тиклем. Менә Кәрим 15 ел күргәнем юк. Рәхмәт яугыры. Килеп йөрөгеҙ. Ярай. Һау булығыҙ. Атай. М? Туғандары әсәй хаҡында әйткән хәбәр ысын булып сыға, тимәк. Эйе, ҡыҙым. Тимәк, һин миңә ғүмер буйы алдап йөрөгәнһең ул үлгән тип. Шулай килеп сыҡты. Нишләп? Сөнки мин һин һин өҙгөләнмәһен тинем. Һин мине өҙгөләнер тип уйланыңмы? Һуң әле нишләйһең һуң? Нисәмә йыл үткән. Ул бит мине иҫән икәнемде белгән. Мәктәпкә барғанымды. Бишенсе класста больницала үлә яҙып ятҡанымды ла белә алған. Ҡыҙым, әгәр ҙә ул теләһә, ул һинең бөтә тормошоңдо белеп тора ала ине. Улайһа аңлат. Нишләп һин бер ни ҙә эшләмәнең? Нишләп ул мине эҙләп тапманы? Ҡыҙым, уға эҙләргә лә кәрәкмәй ине. Беҙ әле лә ул сығып киткән фатирҙа йәшәйбеҙ. Тимәк, ул миңә теләһә ҡасан килә алған. Әгәр ҙә теләһә, мин ҡаршы булмаҫ инем. Нишләп килмәгән һуң? Ҡыҙым, һин ғәйепләмә уны. Кисер һин уны. Шулай үҙеңә лә еңелерәк булыр. Йәме? Шулай. Аҡ сәскәмдең ете ташы, ете көнө. Ете төнөм, ете йондоҙ күктәрендә. Аҡ сәскәмдең ете ташы, ете көнөм минең, ете төнөм минең, ете йондоҙ күктәрендә. Ете көнөм минең, ете төнөм минең, ете йондоҙ күктәрендә. Бисаралар. Һөйкөмлө генәләр бит әле. Нишләп был хәтлем хәлгә төштөгөҙ? Кешеләр бигерәк ҡаты бәғерле. Бахырҡайҙар. Хайуандарҙы шул тиклем йәлләйһең. Эйе, уларҙың бер ғәйебе лә юҡ бит был хәтлем яфаланырға. Кем нығыраҡ йәл һиңә? Кеше балаһымы, әллә бесәй балаһымы? Бесәй балаһы, әлбиттә. Беҙ улар өсөн яуаплы. Һинең хәлең яҡшы түгел. Ярҙам итәйемме? Кәрәкмәй миңә һинең ярҙамың. Нимәнән баш тартҡаныңды ла үҙең аңламайһың. Мин һиңә иҫ киткес һәләт бирә алам. Рәхмәт, кәрәкмәй. Карина! Һеҙ Каринамы? Эйе, һаумыһығыҙ. Хайуандарҙы ашатыу тыйыла бында. Ғәфү итегеҙ. Мин уларға гел аҙыҡ йөрөтәм. Йәл бигерәк. Аңлашылды. Һеҙ әңгәмәгә килдегеҙме? Эйе, Юлбаева. Мин резюме ебәргәйем, саҡырҙылар. Мин директор Альбина Марсовна. Әйҙәгеҙ һөйләшеп алайыҡ. Альбина Марсовна! Альбина Марсовна! Эйе, Харисова. Һеҙҙең менән һөйләшергә ине. Нимә тураһында? Премия хаҡында. Харисова, күреп тораһың бит, кешем бар. Ултыр. Альбина Марсовна. Харисова, һин дә индеңме ни? Сығайыммы? Ярай инде, ултырып тор, ингәс. Торма һерәйеп янымда көйҙөрөп. Ҡайҙа ғына ҡуйҙым һуң мин уны? Баҫтырып алғайным бит. Я, ярай, резюмең ҡасмаҫ. Тағы ебәрәйемме? Юҡ, былай ғына һөйләшәйек. Ниндәй елдәр ташланы? Минең хайуандарға ярҙам иткем килә. Ҡарағым, ашатҡым килә. Һеҙҙең сайтта иң мөһиме мәрхәмәтле булыу тип яҙылған. Мин мәрхәмәтле. Мәрхәмәт. Эш тәжрибәң бармы? Юҡ. Тура килмәне әлегә. Тик мин быйыл ветеринарға уҡырға индем. Бөтөнләй эш тәжрибәһе юҡ. Аһа. Юлбаева Карина Радиковна. 2003 йыл, 12 октябрҙә тыуған, Өфөлә. Харисова. Ғәфү итегеҙ. Так, Карина Радиковна, беҙҙә эшләү ниңә кәрәк булды инде һиңә? Аңламаным. Ну, аҡса эшләү теләгеме? Әллә карьера эшләргә йыйыныумы? Бәлки, яҡшы коллективта эшләү теләгелер? Бына мин һиңә ҡарап торам да, һин үҙеңдең ҡайҙа эшләргә йыйынғаныңды аңлап бөтөрмәйһең шикелле. Шуға төпсөнәм. Аҡса эшләү тураһында уйламаным да. Карьера, ниндәй бында карьера эшләп булһын инде. Миңә бахыр хайуандар йәл. Нимә булды? Биографиям оҡшамаймы әллә? Һинең атайың Юлбаев Радикмы? Эйе. Теге билдәле бизнесмен. Баҫтырма инде шуны, зинһар. Бер төшкәс ятһын шунда. Ғәфү итегеҙ. Хөрмәтле Карина Радиковна, һеҙҙең хайуандарға булған мөнәсәбәтегеҙ маҡтауға лайыҡ, әлбиттә. Тик бында бит нескә күңелле туташтар институты түгел. Бында һаҫыҡ, бысраҡ, эш күп һәм ул көн һайын. Мин эшли аласаҡмын. Мин риза. Ярай. Беҙ һеҙгә шылтыратырбыҙ. Һау булығыҙ. Аңлашылды. Тағы әҙерәк ҡарап йөрөһәм яраймы? Ярай. Тик ашатма. Хушығыҙ. Хушығыҙ. Ҡыҙыҡ. Күптәр кешене түгел, бесәйҙе нығыраҡ йәлләй. Ул йәлләү ҡайһы берәүҙәргә хатта йәшәргә ҡамасаулай. Нишләп улай тиһең? Һуң мәрхәмәтле булыуы насармы ни ул? Юҡ. Ысын, ихлас, аңлы булһа, яҡшы. Әммә ғәйебеңде ҡаплар өсөн мәрхәмәтле булып ҡыланыу шәптән түгел. Гел үҙеңде ғәйепле тойоу күңел тыныслығынан яҙҙыра. Үҙ көсөңә ышанысты юҡҡа сығара. Кешеләр шуны аңламай микән? Шулай. Йән тыныслығын юғалтҡан кешеләр. Ҡайҙа ҡарама хәүефле йөҙҙәр. Ниҙер һорарға теләгәйнегеҙме? Ярҙам кәрәкме әллә? Ярар, мин киттем. Үпкәләп ҡалмағыҙ. Уф, ялҡытты был уҡыу. Бәлки, кисен күңел асып алайыҡ, ҡыҙҙар, ә? Риза? Мин бара алмаҫмын ул, эшем бар. Аңламаным. Беренсе курс студенткаһының ниндәй эше булһын? Бараһы ерем бар. Ҡайҙа, сер булмаһа? Мин кисә хайуандар приютына барғайным. Бөгөн тағы инеп сығыр кәрәк. Нимә эшләнең инде унда? Нимә эшләргә? Эшкә урынлашырға. Ул бит изге күңелле, мәрхәмәтле, бар тере йәнде йәлләй. Шунан. Мине алманылар шикелле. Йә иткәндәр. Йә, киттек байрам итергә. Тик Марат саҡырҙы, ата-әсәһе өйҙә юҡ. Юҡ, ҡыҙҙар, мин барып йөрөмәйем. Етәр ҡыланырға. Ярай, тик оҙаҡҡа түгел. Машинаңды алаһыңмы? Мине лә алып бар әле. Барғым килмәй ҙә бит, ярай инде. Бик шәп. Улай булғас, мин үҙем килеп илтермен. Сәләм. Ал, йот. Беҙ һиңә бөгөн ҡунаҡҡа барабыҙ, ашарға ал. Ярай, алырмын. Мин расписание ҡарайым. Марат, сәләм. Сәләм. Алло. Алло. Кем унда? Тағы һалдылар. Шылтырата ла өндәшмәй, әллә үҙем шылтыратайым микән? Туҡта, уйлама ла. Ниә? Ҡараҡтар улар. Улар һинең шылтыратҡаныңды ғына көтәләр. Мин уларҙы бөтәһен дә ҡара списокка тығып бөттөм. Күрһәтәйемме? Юҡсы, кәрәкмәй. Ысынлап шул ҡараҡтар микән? Әлбиттә, тағын кем булһын? Нимә килеп етерһең? Мин өйгә эшләргә ярҙам итермен. Киттек. Етәр һерәйеп торорға. 5 йыл алда әле. Алло, тыңлайым. Карина, Эйе, мин Карина. беҙгә осрашырға кәрәк. Һеҙ кем? Ҡайҙан мине беләһегеҙ? Уйламағын. Тертләнем. Ҡапыл килеп сыҡтығыҙ. Мәрхәмәтле, изге күңелле кешеһең. Бесәйҙәрҙе ашатаһың. Хәйерселәргә атайыңдың аҡсаларын таратаһың. Ғәфү итегеҙ. Бай ҡыҙы бит һин. Ә ғүмереңдә ҡыл да ҡыбырлатҡаның юҡ. Фәҡирҙәргә кәмһетеп ҡарарға кем һиңә рөхсәт биргән? Мин һеҙгә лә аҡса бирә алам. Күпме кәрәк? Шулай үҙеңде мәрхәмәтле итеп тойоу рәхәтме? Ике йөҙлө ҡыҙыҡай. Ғәфү итегеҙ. Күберәк кәрәкме? Аҡса түләп ҡотолмаҡсы булаһың. Һеҙ әҙерәк эскән шикелле. Йә, йә, ғәйеплә мине. Һин яҡшы, ә мин насар. Уңайлы ла инде. Нимә кәрәк һеҙгә? Быныһына ла рәхмәт. Туҡтағыҙ. Миңә һеҙ шылтыраттығыҙ бит. Минең номерҙы ҡайҙан алдығыҙ? Резюменанмы? Нимә кәрәк һеҙгә минән? Таш йөрәкле. Һин мине тыңлайһыңмы? Иләҫ-миләҫ кенә бөгөн һин. Теге ҡатын сәйер генә. Мин уны приютта күргәйнем. Шунан? Бөгөн килеп тапты ул мине. Тик торған ерҙән бәйләнә башланым. Мине ҡаты йөрәк тип ебәрҙе. Ә һин? Мин юғалып ҡалдым. Көтмәгәндә... Туҡта, үҙем әйтәм ни булғанын. Һин тағын да уға аҡса бирҙеңме? Шулаймы? Шулай ҡайҙан белдең? Уф! Карина! Күпме тапҡыр һиңә әйтергә була? Шул тиклем дә асыҡ ауыҙ булып булыр икән ул. Һин бит бөтә жуликтар өсөн асыҡ мишень. Йәл булып китте лә. Хатта аңлата алмайым. Йөрәгем сәнсеп ебәрҙе. Был донъяла береһен дә йәлләргә ярамай. Һине атайыңдан башҡа береһе йәлләгәне бармы? Хатта әсәйең дә. Мин уны күргәнем дә юҡ. Вәт, ҡолағыңа керетеп ҡуй. Был донъяла һәр кем үҙе өсөн. Атайың гел һиңә ярҙам итеп йөрөй алмаясаҡ. Барыһын да йәлләй, аңлай башлаһаң, аяҡ һөртөп кенә китәсәктәр. Һин бигерәк инде. Тормошто бигерәк ҡурҡыныс тип һүрәтләп ҡуйҙың. Нишләп ҡурҡыныс ти? Дөрөҫө шулай булғас. Ҡайҙа һуң ул Руфина? Алло? Алло? Һин ҡайҙа ул? Хәҙер, ҡыҙҙар. Беҙ һине байынан бирле көтәбеҙ. Һеҙ ҡайҙа? Беҙ Мараттың подъезы алдында торабыҙ. Әйҙә, шәберәк ҡыбырла. Карина, ни булды? СМСтар туҡтауһыҙ килә. Мин ҡарайым да кире инәм, йәме? Ярай. Был Марат ялҡытҡыс севен кеүек. Ялҡытҡыс севен тигәнең егәрле бал ҡорто булып сыҡһа? Әллә инде ихтыярһыҙ, әллә инде йомшаҡ та ул. Нимә әйтһәң, шуны эшләй. Шәп тә инде, үҙеңдең шәхси Санчо Пансың бар. Зөлфиә, әйтәң, әйтәң дә ҡуяң инде. Карин. Нимә? Мөмкинме мин рулға ултырам? Минең правам да бар. Ысын? Мә, тот. Эй, ҡыҙҙар, һеҙ нимә? Зинһар өсөн. Проспектҡа тиклем генә. Һуңынан үҙең ултырырһың. Йә, Карина, оҙаҡ тораһыңмы телефоныңда соҡоноп? Рәй. Һин булһаң янымда, мин янам ялҡында. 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 Руфина, етер инде, ҡайттыҡ әйҙә. Ҡуй әле, Каринка. Теттереп йәшәр кәрәк. Донъяның кәрәген биреп тереп. Ниңә ашығаһың? Атайың бар, төнгә тиклем эшләй бит. Ул бөгөн иртәрәк ҡайтам тине. Каринаның атаһы ҡыҙы өсөн теләһә ниндәй штраф түләргә әҙер. Ни юҡты һөйләйһең, Зөлфиә? Ни шәп юҡты ти? Атайҙар шуның өсөн кәрәк инде. Шунан, ҡыҙҙар, киттекме? Атай, һин өйҙәме? Атай, миңә һинең менән һөйләшергә кәрәк. Бәйләнде бит, әй. Нимә кәрәк һуң һиңә минән? Әсәй, мин аңлап торам. Мине ташлар, ташлап китер өсөн ниндәйҙер сәбәп булғанын. Мин һине, мин һине ғәфү итәм. Шундай ҡатын нисек минең әсәйем булһын инде? Юҡ. Юҡ, юҡ. Һинең хәлең ул тиклем ҡатмарлы түгел. Мин биргән һәләтте алһаң, барыһын да йырып сығырһың. Нәмә кәрәк һиңә? Нәмә бәйләндегеҙ һеҙ барығыҙ ҙа? Һин юҡ тигәнде аңлайһыңмы? Аңлайым. Һинән айырмалы рәүештә мин аңлайым. Нимә әйтергә уйлайһың? Һин бер кемгә лә юҡ тип әйтә алмайһың. Сөнки һин ҡурҡаҡһың. Юҡ тиһәң, һиңә үпкәләрҙәр, һинән ситләшерҙәр, һине ғәйепләрҙәр тип ҡурҡаһың. Шулай ҙа инде. Шуға эте бетенә ярарға тырышаһың. Әхирәттәрең өсөн реферат яҙаһың. Бурысҡа аҡса бирәһең дә, кире ҡайтарырға ҡыймайһың. Һине ваҡсыл, һаран тип уйларҙар тип ҡурҡаһың. Изге күңелле, мәрхәмәтле булырға тырышаһың. Барыһына ярарға тырышаһың. Һин үҙ-үҙеңә ышанмайһың. Юғал күҙемдән! Миңә аҡыл өйрәтергә кем һин? Изге күңелле, мәрхәмәтле, имеш. Һаумы, ҡыҙым? Мин һиңә ҡыҙым түгел, яҡын киләһе булма. Нисек инде? Мин бит һиңә күпме фото ебәрҙем. Аңламаныңмы? Мине эҙәрләүҙән туҡтат инем. Мин бит һинең әсәйең. Минең әсәйем үлгән. Йә, һин әҙерме? Әсе дөрөҫлөктө сәпәйбеҙме әхирәткә? Шаштырып ебәрһәң, Карина. Әҙерәк йомшағыраҡ булып булыр ине инде. Яңыраҡ ҡына бөтөнләй икенсе төрлө һайрай инең дә. Бер кемде лә йәлләргә ярамай. Ярар, ярар. Һин хаҡлы шикелле. Тик Тик миңә барыбер йәл Руфинаны. Бая яңылыш ҡына уйҙарын уҡыным. Еңел түгел аның тормошо. Ә беҙҙе кем йәлләй? Һине алыштырып ҡуйған кеүек. Мине берһе лә алыштырманы. Бына мин шундай. Мин бер ҡасан да мәрхәмәтле, изге күңелле булманым. Ошо минең ысын йөҙөм. Сәлам, ҡыҙҙар! Мин һеҙгә пицца алып килдем. Нимә булды уға? Һинең киләсәгеңде ҡарай. Кит әле, булмаҫ. Киләсәк үҙгәрҙе. Яҡшы икән. Карина, сәй ҡуй. Карина, нишләйһең ул? Ялҡытты был нескәлек. Нимә эшләйһең? Матур ҙа инде. Яп ауыҙыңды, йәме? Бәлки мин һиңә ярҙам итәйемдер? Ә һиңә кем һүҙ бирҙе? Мин былай ғына. Шулай инде. Атай малы йәл түгел. Үҙең эшләп алһаң? Бөттө. Ялҡыттығыҙ бөтәгеҙ ҙә. Беҙ һине ялҡыттыҡ? Эйе. Минең менән ни әхирәт булып йөрөгәнегеҙҙе аңламай тиһегеҙме әллә? Барығыҙ ҙа минән файҙа өмөт итә. Бөттө. Файҙа юҡ минән башҡа. Ҡайығыҙ бынан. Нимә? Һин беҙҙе ҡыуаһыңмы? Күҙемдән юғалығыҙ. Улай икән. Киттек. Китәйек. Ҙур рәхмәт, Карина. Кисә иҫ киткес шәп булды. Ауылыңды яп. Ашыҡмай тороғоҙ. Һүҙҙәремде кире алам. Нишләп улай? Юҡ инде, рәхмәт. Ҡайттыҡ. Өйҙә эш муйындан. Әллә сәй эсеп алаһығыҙмы? Был хәлдәр миңә бөтөнләй оҡшамай. Миңә. Бына хәҙер мин һеҙҙең менән килешәм. Бына һиңәме? Улар күпме һәләт бирҙеләр һуң һиңә? Хәҙер ҡарап ҡарайым. Нимә был? Нимә һөйләйһегеҙ? Ашыҡмағыҙ. Һеҙ минең ҡытай сәйен тәмләп ҡараманығыҙ әле. Аңламаным. Нимә булды ул? Һин берәй нимә күрәңме? Бер нимә лә күренмәй. Энергетикаһы көслө. Индермәй. Ҡыҙҙар, мин ҡайтайым ул? Бар. Беҙ тотабыҙ менә һине. Ана бит ни ҡылана. Ҡытай сәйе һеҙгә оҡшаясаҡ. Тайҙыҡ, тайҙыҡ, тайҙыҡ. Уф, Карина, етәр! Туҡта, зинһар өсөн. Ҡайҙа ул һин? Бында. Етте. Күңел астыҡ, рәхмәт. Миңә лә етте. Эйе, рәхәтләндек. Сәйемде тәмләп ҡарағыҙ. Эсәй инде шуның сәйен. Эсмәйем мин был сихырығыҙҙы. Ҡарышма, Марат. Ә берәй нимә бутаған булһа? Хужабикә ихтирамың шул икән, тимәк. Йоҡла. Етте, Карина. Ялҡыттың. Йоҡла. Туҡтап тор. Булды. Йоҡла. Нишләйһең һин? Ҡот осҡос, нишләтәһең һин уны? Теймәгеҙ миңә. Туҡтат хәҙер үк. Улай ярамай. Ҡамасауламағыҙ. Һеҙ бер нәмә лә белмәйһегеҙ. Кеше һинең көсөңдө алырға теләмәй. Мин, мин аңламайым. Кем булыша минең Карина менән? Нисек инде кем? Кем? Был минең эш түгел. Кем? Мин. Руфина. Был аңына килгәнсе ҡастыҡ әле. Аңланым. Әйҙә. Бер кем дә бер ҡайҙа ла сыҡмай. Нимә, Санчо Панса? Мин һеҙгә Санчо Панса ла, йомошсо малай ҙа түгел. Маратик. Маратик та түгел. Аңланым. Нимә аңлашылмай? Карина дөрөҫ әйтә. Һеҙ уның машинаһы, аҡсаһы булған саҡта янында өйрөлөп йөрөнөгөҙ. Ә бәләгә тарығайны ҡасағыҙ. Шулмы һеҙҙең дуҫлыҡ? Марат, үҙең уйлап ҡара. Ул бөтөнләй аҡылдан яҙған. Мин ҡурҡам уның янында ҡалырға. Хәҙер уянып, тағын ҡотора башлаһа? Ни ҡыланғанын бая үҙең күрҙең бит. Күрәм мин. Уға беҙҙең ярҙамыбыҙ кәрәк. Аңлайығыҙмы, юҡмы? Их, һеҙ. Әйтер инем бер һүҙ. Холоҡ күрһәтә, Санчо. Зөлфиә, ебәр уны кәметергә. Марат, дөрөҫ әйтәһең. Беҙгә оят. Тик хәҙер уңа нисек ярҙам итәбеҙ? Әлегә, исмаһам, ятҡырып ҡарайыҡ. Әйҙә. Ипләберәк. Әйҙә, бергә. Командир сафҡа баҫты. Һеҙ. Аңына килде. Кире ҡайтыуың менән, Карина. Һеҙ бында? Эйе, беҙ һинең янда, Карина. Яныңда әхирәт. Кисерегеҙ мине, зинһар. Әллә нимә булды. Үҙем дә аңламайым. Мин улай ҡыланырға теләмәгәйнем. Ярар инде. Хәлең яҡшырҙы, шул еткән. Мин гел үҙемде изге күңелле, мәрхәмәтле тип уйлай инем. Кеше яратам, эт бесәйҙе йәлләйем. Ысынында иһә. Нимә ысынында? Мин әйттем бит һеҙгә. Яңы ғына әсәйем иҫән икәнен белеп ҡалдым тип. Ул Ул мин бәләкәй саҡта үлмәгән булып сыҡты. Элек гел әсәйем иҫән булып, осрай ҡалһа, мин уны шундуҡ кисерермен. Бөтәһе-бөтәһе өсөн дә. Унһыҙ үткән йылдар өсөн. Уға һөйләй алмаған серҙәрем өсөн. Уны һағынып ҡуйған күҙ йәштәрем өсөн. Ул бит минең әсәйем. Ә мин киң күңелле ҡыҙ тип хыяллана инем. Һин ысынлап та киң күңелле. Юҡ. Мин осраттым уны. Һәм бер нәмә лә тойманым. Бер тамсы шатлыҡ та яралманы минең изге йөрәгемдә. Киреһенсә, әллә ниндәй ерәнеү тойҙом. Шулай ҙа игелекле ҡыҙ ролен башҡарырға булдым. Ғәҙәт бит, игелекле ҡыҙ кәкүк әсәһен ҡотҡара. Шәп бит. Бөтәһе лә һоҡлана минең киң күңелле булыуына. Ә мин киң күңелле түгел. Кисерә алманым мин әсә. Уны. Карина, беҙ һинең менән дуҫ. Һинең теләктәрең беҙҙеке менән тура килмәһә лә, ҡурҡыныс түгел, был бит тормош. Һәр кемдең үҙ юлы. Һин тере кеше. Мәрхәмәтлек ҡағиҙәләре йыйынтығы түгел. Карина, һин нисек бар? Беҙ һине шулай ҡабул итәбеҙ. Әсәйеңде ҡасан кисерә алаһың? Шунда кисерерһең. Кисерә алмаһаң да, ҡурҡыныс түгел. Һин үҙең хәл итергә тейеш. Кеше ни әйтә тип түгел. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт. Дөрөҫ әйтәһегеҙ. Ниәтебеҙ изге ине. Тик кеше ихтыярынан яҙһа, кеше булыуҙан туҡтай. Беҙ уларҙың ихтыярынан тыш бер нимә лә эшләмәнек. Үҫмерҙәр үҙҙәре теләп алды беҙҙән көстө. Төрлөсә булды. 7 көн эсендә лә төрлөсә булып өлгөрҙө. Әгәр ҙә беҙ көстәребеҙ менән ерҙә ҡалһаҡ, йыһан тигеҙлеге боҙолор ине. Кешеләр ерҙә йәшәргә, ә йондоҙҙар күктә балҡырға тейеш. Беҙ етегәнгә ҡайтырға тейеш. Һин алдаттың беҙҙе. Кисер мине, бәләкәс. Кисерегеҙ мине, ҡыҙҙар. Улайһа нишләп? Төштөк һуң беҙ ергә. 7 үҫмерҙе үҙ көсөнә ышандырыр өсөн. Хәтәр икән. 7 миллиард кешенең 7 бөртөк үҫмерендә ышаныс уяттыҡ. Ышаныс көсө ябай иҫәп-хисап менән һаналмай. 7 үҫмерҙең ихтыяр көсө 70, 700, 7000 тиҫтерен ҡуҙғытыр, нығытыр. Һин бит баштан уҡ белә инең. Ниңә дөрөҫөн әйтмәнең? Ниңә алдаштырып йөрөттөң беҙҙе? Ҡайсаҡ минең үҙемә лә ерҙә ҡала алырбыҙ кеүек тойола ине. Һеҙ шул тиклем ихлас, көслө, мәрхәмәтле булдығыҙ. Ысын кешеләр кеүек. Мин һеҙҙе бик ныҡ яратам. Тик әлегә ҡала алмайбыҙ Һөйөклө еребеҙҙә. Әлегә тинең? Әлегә, ул әлегә тине. Мин ышанам, ғәзиз туған еребеҙгә ҡайтырбыҙ бер заман. Их, бер ҙә атта саптырып та өлгөрмәнем. Ә мин бер ҙә рәхәтләнеп ҡорот ҡайнатырмын тигәйнем. Ә мин мәтрүшкә еҫен һиҙә башлағандай булғайным. Ваҡыт. Етегән көтә беҙҙе. Атай! Оу! Һут эсәһеңме? Юҡ, рәхмәт. Ҡыҙыҡ нәмәләр яҙалармы? Мин бер кемде лә көтмәйем. Һиңә килгәндәрҙер, моғайын. Хәҙер асам. Сәләм, Карина. Сәләм, үтегеҙ. Минең ҡустым Айҙарҙы беләһең? Сәләм. Ә был Асҡар. Сәләм. Берәй нимә булдымы әллә? Асҡар, һөйләп бир. Бына ҡара. Үҙеңдекен күрһәт әле. Минеке кисә юҡҡа сыҡты. Күрһәт, күрһәт. Кисә төндә тамғалар яңынан хасил булған. Бөтәбеҙҙеке лә. Тимәк, ете ҡыҙ бәләгә тарыған тип уйлайым. Уларға беҙҙең ярҙамыбыҙ кәрәк. Һин беҙҙең менәнме? Ә тағы кем бар? Зөлфиә. Илгиз, Айҙарҙың дуҫы. Бик көслө егет. Һәм тағы бер ҡыҙ. Райондан тиҙҙән килеп етә. Ура, беҙҙә супергеройҙар! Көлөп ҡалығыҙ. Хәтәр хәлдәр көтә беҙҙе. Йә, һин беҙҙең менәнме? Һи, шундай йәтеш кенә бәпестәрҙе нисек ҡарауһыҙ ҡалдыраһың инде? Мин һеҙҙең менән.